aitäh Kelly uudiste eest ja tere hommikust kõigile , kell on nüüd juba 7:06 läbi ja tuleb tore päev , ma arvan . Homme jõuab nii küpseks , et tuua publiku ette VAT teatri etendus pealkirjaga Black Rider ja meil on täna hommikul Katariina Unt , Jago Soots , selle tüki mängijad külas , tere hommikust ! tere ! no see on muusikal või selline muusikaline lugu , mis on kirjutatud Tom Waitsi muusikale . Tom Waits ise on selline üsna maitset või sellist ülesleidmist nõudev tüüp . Teie lemmikute hulka ta kuulus enne etendust , juba või nüüd etenduseks valmistumise ajal ? minu lemmikute hulka tema kuulunud ei ole , aga mina olen teda enne küll kuulanud , vast mitte nii teadlikult . Aga see konkreetne muusika , mis kõlab etenduses , mind paelub küll . see on kuidagi teistsugune veits kui see , mida plaadi pealt inimesed . ma ei oska niimoodi öelda , küllap on . No on aga... see , on sellel Tom Waitsi muusikal sellel nii suur roll ja osa selles etenduses , et ilma teda üles leidmata päriselt seda tükki hästi teha ei ole võimalik ? muusikal on kindlasti suur osa , sest noh , lihtsalt seda muusikat on väga palju seal . Aga kui palju nüüd Tom Waitsiga peab tutvunud olema enne , seda ma küll ei oska öelda , et võib-olla ongi hea , kui ei tea temast midagi , siis tuled sellise valge lehena ja ja ma ei ole seda etendust tervikuna näinud , aga juppe küll on võimalik internetist vaadata , siis sellist ilusat , selget muusikat on seal ikka väga vähe , et sellist helitausta ja võib-olla kentsakalt esitatud laulukesi , seda küll . Jah , ega ta sellist kujutan ette , väga pingevaba ja mõnusat meelelahutust võib-olla nii ei pakugi . Et ta on suhteliselt häiriv ja kohati isegi ebamugav . aga ma arvan , see on ka loojatel olnud taotluslik ja samamoodi ka meie lavastus on võimendab seda . ehkki lugu ise on ju üsna klassikaline , ühe saksa muinasjutu järgi nõid kütt , et on kaks noort armastajat ja takistused nende teel ja kuidas siis antakse ülesanne , et see kena noor Wilhelm selle tütarlapse ikkagi endale saaks . jah , seatakse tingimused . mõnedele armastajatele seatakse , mõnedele ei seata , aga neile siis seatakse , jah . kui palju on ettekirjutusi lavastajale , teate te , et kuidas seda tükki tuleb lavale tuua või on lavastajal täiesti vabad käed selles osas olnud ? ma ei teagi , ettekirjutuste osas nii täpselt ei oska öelda . seda me teame küll , et need õigused olid väga pikalt kinni nii-öelda , et selle aasta Kristjan Röömer on vist päris pikalt tahtnud seda teha . Ma ei tea , viis aastat küll või rohkem isegi . et siis nüüd lasti need õigused kuidagi vabaks ja see , et me ka eesti keeles saame seda teha , see on ka selline õnnelik juhus , et seal lepingus siis kuskil oli kirjas , et nii-öelda see teine pool ei olnud seda väga tähele pannud , et kuidagi väga hoiavad seda tükki või seda materjali kinni . Kristjan Röömer tegelikult on VAT teatris mängivate näitlejate jaoks tuttav nimi . ta on mitut lavastust teinud ka varem , et see on juba neljas . jah , täpselt , et mis seob Kristjan Röömerit ja VAT teatrit ? Seda infot saab lugeda vist kuskilt ajakirjandusest , Röömeri intervjuudest , et ma väga täpselt kursis ei ole , kuidas ta sattus teatrisse , aga mina olin siis vabakutseline ja tegime koos ka sellist lauludel põhinevat lugu Kolumats . Mis on siis selle Hoffmanni nii-öelda lastekasvatusraamatul põhinev lugu ja samamoodi selline häiriv , ebamugav , kriitiline , väga otsejõuline teatrivorm ja tundub , et see Röömerile istub , talle meeldib selles suunas lavastada . milline lavastaja ta on , kas ta püüab kõik üksipulgi ära seletada või annab näitlejale endale palju ruumi mõtlemiseks ? tal on üsna tugev visioon , kui ta tuleb ja eks ta hakkab vaikselt selles suunas päris algusest peale kohe liigutama . loomulikult ta aktsepteerib näitlejat ja ta on üks harva esinevaid lavastajaid , kes suudab suhelda , kuidas ma ütleks ,
väga sümpaatselt või väga hästi või positiivselt. Arvata võib, et tal on väga suured pinged ja vastutus on suur ja ka siis Vatteater on ju pisike kollektiiv, et see, millised on tema visioonid ja nägemused, et sellist ooperiteatri meeskonda taha ju ei tule, et kohati on tema soovid või nägemused ka sellised, et noh, üle jõu käivad, aga ikka leitakse mingi lahendus ja ikka need on lõpuks tehtud ja need ikkagi lõpuks toimivad, et aga ta liigub koos näitlejatega ikkagi, jah, arvestab neid, kuidas on parem, mis sobib, et selles mõttes ta ei sõida neist näitlejatest ja üle nagu tank, et siin on minu nägemus ja nii saagu. Tükki puhul, kus on väga palju muusikat, tuleb ilmselt alustada näitlejatel ikkagi laulmisega ja see on teil juba vist kuid kestnud, eks ole, et proovid ise enesest poolteist kuud, sellega saab ühe tüki selgeks küll, aga laulud võtavad rohkem aega ja vajavad rohkem jõudu ja tahmist. Ja selge ikka veel ei ole homme risikas. No, laulud on ikka rasked ka, jah. Muidugi tööd on tehtud juba varem, et no, suvest peale ikka, et isegi juuli lõpp ja augusti algus, et seal... Mina alustasin varem. isegi varem, jah. Soojaga võtsin juba maikuus ühendust. Minu arust ma käisin maikuust juba. Soja hert siis, kes on laulupetaja. Et sinul on selged laulud, ma saan. Aga sa oled lõpetuseks lihtsalt, noh, kui öeldakse muusikal, siis sellest tekib tavaliselt selline väga konkreetne mingi nägemus inimesel, kes püüab seda kuidagi visualiseerida. Kelle jaoks see Black Rider võiks olla teeline kompu või mammu, kus siin oleks kuidagi võimalik nagu seda publikut määratleda, kes selle etenduse kindlasti üles leidma peaks? No siin on ka selles tükis endas ja selles žandris või, et me nüüd teeme muusikal, see on ka kõvast nagu enese irooniat või see, et aga ta on muusikal, aga selle vastu vajelda ei saa. Aga ikka kuidagi laiendab neid muusikali piire ka minu arust või no minu jaoks täiesti uus žandr, millest nagu orienteeruda. Muusikalist pehmelt pettunud inimestel võiks see olla nagu väga hea kosutus. Võibolla küll. Jah. Tegelikult võiks inimesed tulla küll vaatama, ta lihtsalt pakub midagi teise nurga alt. Ja bänd on suurepärane ja nad mängivad väga hästi kokku. Ja meie trupp teeb parima ja ma arvan, et ta lihtsalt avardab, ütleme seda mingit teadmist või nägemust või ettekujutust nagu muusikalist, et ta on samamoodi võimalik nagu muusikaline vorm. Isegi võiksin võtta sõna ja ütelda, et ka teismelised või lapsed, noh, keda ma laste ajal silmas pean, et sellise teadlikumad noored juba võiksid täitsa vabalt tulla. Et annab mingi teissuguse ettekujutuse ja ma arvan, et need teemad ja see teatrikeel, mis laval on, võiks pinged pakkuda. Sest lugu ise on väga lihtne, et ongi selle vormiga on saadud nagu hullata ja mängida. Kõlab väga põnevalt. Katariina Unt, aga sood suure aitäh täna hommikul tulemast juba alates homsest, nii siis Kultuurikatla laval Vatteatri mängituna Kristjan Röömeri lavastatud Black Rider.